Sarong eskwelahan sa siyudad ng Legazpi nakatala nin 41 suspected hand, foot and mouth disease. Provincial Health Office tulos na nagkondusir nin disinfection sa lugar tanganing maibitaran ang paglako pa kanasambitan ng helang. Uyan report ni Rosie Nieva. Balik giraray sa online class ang 5 klase sa Albay Central School sa Legazpi City sa probinsya ni Albay, makalis mairehistro ang 41 kaso kan suspected hand, foot and mouth disease sa mga estudyante. Sa rudigdi ang kumpirmado na, mantang aniba, kaipuan pang mag-agi sa laboratory examination. Sigon sa school head, nagpuon ni sa sarong grade 1 student na dai nakalaog hulita kinalintura asinigwang mga laptos o blister sa kublit. Pagkatapos kay ito, nagsunod-sunod na ang mga aking nakamati nin kaparehong sintomas. Itong mga eskwelang ito na nagkaigo talagang symptoms, although di pa sila nagpa-check, iyaraon sila sa Arminda. Nag-text lang sila sa advisor, nag-send sa GC na, Madam, iko po pa eskwelahon si aki ko kasi igo mga blisters, igo ang kalintura, o yun lang. Nga ni malikayan ang paglakop kan helang, tulos pinasuspindir kan principal ang klase sa mga apektadong sections. Nagsagibo man in orientation as in disinfection ang mga personahe kan Albay Provincial Health Office sa lugar. Sarong klase ini ning virus na talagang medyo highly contagious ini, medyo madali ining makaulakit. Although ang saro lang po sabi na pasalamat ka sa Diyos na bako ini highly fatal. Sa ngunya nagpagirumduman ang mga otoridad na imantinir ang kalinigan sa lugar, nganing mapundo asin malikaya na ang siring na helang. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.